Kiambote akitata kimama ndumba ye matoko mono wa mwaneno mono wanlekeno mono wampangeno mono wankundieno ngizididia kampasivo twamoke na kaka unu ngizidie nsamu muntu mbokede kwa mono leke kwa mono kena muntu umvene nsamu wa umpasivo ya moke na omwa mundinge twa kikongo pasivo twavane ngangu kwa bana betu bandumba twavane ngangu kwa baleke betu twavane ngangu kwa yetu wana makento nsamu ngizidi wau utadirivo mleke mosomba okele yanivo mpangyame mokene tio diadi diambu dindwa kidi muluzingulo ame mokena dio mpasivo yavana mpe bana bandumba bankaka ngangu muna diambu diadi dindwa kidi mono vovo nsamu pasivo tavova mpe kwa mpangizako yani vo mpangyame mono mvula kingandi ngina zao kwa mono leke kena yani vo mpangyame mwana nkento diambu dindwa kidi diakiadi yentantu kundamu zankaka kizoa kiame kundamu zankaka mpe kakizoa kiameko mono vo nkia diambu dilwa kidi yani vo mono yakele dianga yo mwana yakala mosi mwana yakala ndo ayuna kina kanjola yani vo nkento kakala yani kantivo bavambana kwao nkento waenda kwani mono vo mpeka diambu kukina vo kunako kuyenkento kumunzwa bikato akala kwetu utakelenge kwetu tuzikala yani mvula zole muna mvula zole zazina au mono mpekizeo kwa mekaka kovo nkento kena unze kaka vo nkento bavambana nkento waenda kwa nyowana bavambana kwao unatwakelenge kwetu oya yelumbu ngizibaka mavo muvumo ngina mono vo muvumo wene wankia diambu yani vo diambu ibokelele mpasivo amokene wa unsamu munandinge twa kikongo diambu dianki yavana mpe ampangizame engangu pasivo batoma fionkono nanga batoma talanga nani nkia muntu beta dia yani nkia muntu beta vaika yani diambu dindwa kidivo waya mbokele yani mwana yakalavo wantidi kuto wau mvumu ngina yani vo mvumu ngina mono vo ndweke kuna nzwa kumpasivo twa mokena mna diambu dia vumu kiaki yani vo kuiziko mono yani wa mwana nkento wa oyutu kidi yani vo nkiki kuizi lako yani vo kuiziko kizolele kuizo kwa kunzo kuiziko vingila kaka bositu kutana ngeyo mono moko kia kina kikilu kiandako kanti tutamoke na kia ovava mpasivo twavana obana betu babakento mpangizetu baleke betu engangu pasivo edia diambu kadi luakidi ya udia kako vo diambu diampile yoyo ovo muntu utakuza kuzola fete toma sosa wazaya nani yani muntu kenda kanivana belo vabelo kimosilu kalanga nda toma gyuvula toma fionkono na vo ndio mwana yakala nga nani nkento ke kalanga yani vo kena nkento idina vo umuleke ame obokele yani yakala vo wanti ide wau ndweke kwa kunanjo yani vo kuiziko kunzo kuiziko mono siya vave lumbu bositu kutana vo mpasi wamvovesa nkia diambu na diao yani vo wenkiki kuizila ko kunanjo diambu danki enjo nzeyo kuyayizi dingo kuiziko nkento ame unakwako yani wa mwana nkento unayani yani vo kutu muluka umpekena kia ngonde tano yani wa mwana ndumba ndio obakide vumo wau kenantete omwanako eki akina ivumu kyani kyantete ivava na wau kezizailavo yani yakala
vuna kwa nikakala kumvuna vo kene nkento kubavamba na yonkento kyongo lonkento keti kufata dia ukayenda keti weye yani uvavana keta bakisa kantitu yani wa mwana nkento ndo ayune vumu ndo mbokele kakwenda kunanzo mwana yakala kanti bosi kezibakisa vo yani mwana yakala kavamba na ko yonkento ani benayo bana tanu yeke kyo vumu kenaki au kya mwana samba no wao yani ndio yo baki dio vumu mpangia mi ndio mboke levo kauti diko ivumu kya ntete kya kina wow yani vo wow mambo makuminikale mpile yai kadi impasi tuzozo kadi empangia mi ntete ya kutana yo ndio ayu mwana yakala ntudi dio vumu yakala dianga yo mwana yakala mmosi ondo ana mpe kakala kwani kitu yenkentoko yo mono to akelenge yani watu akalanga yo mono yakuza bakesalu waya bakesalu kuna ya vuendenge kuna belo ya kelenge yesalu kwanda kikilo ya vovavo mbokene yani mwana yakala nduna yadi anga yani kolo nduna yadi anga yani tetengiza bakondo ya untudi de vumo mbokene yani vo yani mono vo mbaki desalu kina vo mbaki desalu kwa kungita kala yesalu kwanda mono ngele vuando kwa kuna nzwa mpangiame kuna ndambu zina mbaki desalu mpasivo ngenda kisalu vo kifuta etike ya ingiko ya iza vuando kwa kundambu ya bakile salu owa omwana yakala ndo ayona ya didingi yani ndo na antete ya didingi yandi kamona kakavo kadike tutoma monana hadi akako esalu ya kele vanga ngovu ivanga ngate munu lumbu musalu kina nsadilanga tunavo tuvanganga lumingu kya lumingu ate kya lumingu tamuzanka ka lumingu lumosi sala lumungu lumosi ketu sala yuwauna ekisalu kya mikya keleng owa katatomene monananga diakako yo muntu ya didingi yani nduna antete yo mwana yakala ya kelenge yani nduna antete katatomene monananga diakako oyani mwana yakala ndo ayona kabaka kwa nidiaka omwana ndumba nkakaba didingi yani kinaiza oza yavo mwana ndumba mpe kabakidi wankaka kavanda mpeko benakwa ukaka mumuka chika lumbu lumosi befuti langenjo kabakila diako nkento vo kadidingi yani mono wa munakase diadina munanganji zazina za onti akele ya mwene kinzolele diakako mono vo kizolele kwa mediakako kizolele diakako nge wenda vango luzingulwa kumono pe ya vanga kwa me luzingulwa ya moke na ompe ye onsamu ya moke na ompe mpangyami kutu umvene kwa me malongi kina vo yani mwana yakale o mwene embi yani kavangi du lombele nlemvo unloloka kwani yani kazoleleko yani mwana nkento kazoleleko kizolele diakako nkika feti kwenda kuntobela yo muntu bekalanga yani volumbu lumosi befutilanga yimuntu kaka kamwene kakwenda dia yani dina vo kizolele diakako umpangia mitomene umvene kikilo malongi mayingi vo unloloka kwani kanti mono kyazolako wow tala vo fulungizi builo wa fulu kyambi muntu unayo yonkento ani yobana tanu kento vumu diaka kenaki au vumu kutu ngonde tanu kala sekini kadi idina vongizi moke ne ivene no ekyo moko mpasi vo moke nakyo wavovisa kwa mpangiza meza makento wavovisa kwa yetu wana tufete gwanga omalongi mambuta voya wila kwa mpangia me wamvovisa vo ya loloka kwa me ondo ano mwana nkento ondo ano mwana yakala lundoloko ondo ano mwana yakala twakala yani ndo na antete nga mambo nga kizibua munabulu dia mpile ya iko ngizi kudi kotesa munangati kadibulu
mono wa mwana ndumba kya utiliko. Nginkwenda kuna longo lwanzole. Yakala unakala yonkentwani wakinavo. Mbuidi okala muntambu vo. Mugwenge kiampuku mfuidi mokala. Gidina ngizidi pasivo yavane moko kiame kwa yenu mpangizame pasivo lwabake ngangu vo muntu utakuza kuzola toma gyuvula diaka sosa kwa nikiki lo bantu batumene kunzaya wa yuvulula ndio mwana yakala wekenena une nkento vo kene nkento kina vumono kia yuvulako yabaka kake njola mvene uno kia kitala vana ngele kudifuakika. Hidi inavung ivene kyo moko pasivo pangizame ke lubwedi aka muna sumbula kia kikomono ngizibwa kiao. Hidi inavo ovana longi kwa yeto wana makento ovane longi kwa yeto wana tuawanga mpe malongi mambuta kadivoya wakwa me malongi mampangi ame edi adidiambu kadi adi ndwa kilako. Idi inavo ekiaki imoko ki mvene omwana eto kumwana kwa ndonga belande wa unsamu mpangi mleke kwa ndonga mpe belande wa unsamu bena mpe yebana mpe bankaka bena vontela imosi bena yo mpangi amendo umvene imoko kiaki bawa imoko mpasivo babaka engangu babaka bazaya wei bafete kadilanga muntu vo utakuza kuzola kudivani kaka mbala mosiko fete toma gyuvula fete toma zaya vo ndio muntu nani wei kena moketa kumvovesa maludi vo maluvuna mpangeto bamvuni ni kwani wampe ole kudifuakika vanafulu ka kiamboteko. Idi navo yeno baleke beto elongi dia onto olongi gwa kaka tuguanga dina diambote obaki dina diambi olozele dina diambi waka ke longi kante longi dina diambote diovangila dina diambi kuvangila dioko. Idi navo mpange tutuvene eki ake moko mpasi voto mokena mpangizeto zawa ewa unsamu tunakala mpe ye singe to muna YouTube luenda muna YouTube vondinga zetu luenda muna YouTube luenda kudisonekesa muna YouTube luenda tule nlembo pasivo endingeto yendo kuntwala pasivo endingeto ndonga ya onto ivovanga endinga kikongo pasivo yazayavo tunakala muna YouTube ndinga zetu umwamuna kadi votu kumini bayingi omamuna bositu kala moke na mama ingi bositu kala vange live za ingi mpasi votu moke na kaka mamundi ingetwa kikongo pasi vondingetwa kikongo yabaka dia kefulu pasi ndingetwa kikongo kaifukiko. Idina vo luenda kudisonekesa muna YouTube ndinga zetu luenda tula ngelembo mwamuna pasi vo kanali eto yenda kunantwala ya tombo katwa kuma ndonga yoyo lutoma sala nzambi kakala yenu.